Jamaah pengawasan Bapak Ibu arsadani wa arsadakumullah. Alhamdulillah ing titi wanci dalu menika Allah Subhanahu wa taala taksih kepareng maringaken limpah nikmatipun dumateng kula lan panjenengan sami. Katitik wonten ing wanci dalu menika kita sami tasih saged nglodhangaken wekdal kita tindak wonten ing Masjid Makmuriyah ingkang saperlu nindaki pengawasan rutin wonten ing malam Ahad wonten ing keadaan sehat tentunipun. Mboten kata lumpen sholawat wa salam mugi tansah kalimpahaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumeberipun dumateng keluarganipun lan para sahabat-sahabatipun lan ugi dumateng umatipun ingkang tansah sami'na wa ata'na anggenipun nindakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasulipun ngantos ing akhir hayatipun. Jamaah pengawasan Bapak Ibu arsadani warahmatullah. Wonten ing dalu menika kita badhe lajengaken kajian kita ngingi bab adab al-isyrah az-zaujiyah. Nggih menika adab pergaulan suami istri. Ingkang kala siyin sampun kita bahas kaitanipun kalian adab istri kepada suaminya. Lah menika mboten imbang nek adab suami kepada istri mboten kita bahas. Mila wonten ing dalu menika kita badhe sambung kaitanipun kalian adab suami kepada istri. Awit istri menika ugi nggadahi hak ingkang sami kados dene seorang suami dalam hal adab dan diperlakukan dengan baik. Walahunna mislul ladzi alaihina bil ma'ruf. Dan para wanita mempunyai hak yang seimbang dengan kewajibannya menurut cara yang ma'ruf. Quran surat Al-Baqarah 228 di pertengahan ayat. Piyambakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambake ngendika, mangertenono menawa sayektine nira duweni hak marang istri-istri nira, bojo-bojomu. Lan istri-istri nira uga duweni hak marang sira. Jadi seorang istri punya hak kepada suaminya juga. Seorang suami punya hak kepada istrinya. Hadis sahih Sunan Ibnu Majah. Piyambake Ibnu Jarir, wonten tafsir Ibnu Jarir nyebataken bilih seorang suami utawa piyambak jaler kepala keluarga menika kedah tansah emut bilih piyambake duweni kewajiban menehi marang garwane utawa si istri marang napa kemawon sing semisal napa sing piyambake suwun marang istrine. Pomo ngeten. Ketika mungkin seorang suami menginginkan ketika mungkin pulang dari bepergian pengen disambut sama istrinya dengan sambutan yang aduhai, dengan penampilan yang cakep, dengan kondisi yang menawan. Mila semanten ugi piyantun jaler seorang suami nggih kedah ngoten berpenampilan menarik di hadapan istrinya, mboten malah karepe nyawang garwane istrinya itu penampilannya yang menarik ketika di hadapan suaminya. Ning terkadang malah suaminya kelowar-kelowar pakaiane enggak menarik, enggak rapi. Kan enggak imbang. Lah adab-adab seorang suami kepada istri antawisipun nggih menika
mempergauli istri dengan cara yang baik. Bergaul dengan istrinya dengan cara yang baik. Baik itu dalam tutur katanya, anggenipun wawan pangandikan, utawa wonten ing perbuatanipun anggone tumindak tandang tanduke, utawa wonten ing saat-saat sanesipun. Allah ngendika ing Quran surat An-Nisa ayat ingkang kaping 19. Wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa ata'rahu say'aw wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Dan bergaulah dengan mereka secara patut. Kemudian bila kamu tidak menyukai mereka, maka bersabarlah. Karena mungkin kamu tidak menyukai sesuatu, padahal Allah menjadikan padanya kebaikan yang banyak. Terus mungkin kita sekalian menika sok asring nemokake beberapa hal pada diri pasangan kita sekalian, entah suami entah istri, sehingga kalau nggak menyenangkan bagi pasangannya. Wes macam-macam. Yakinlah bahwa bisa jadi itu baik bagi kita sekalian. Bojo kok cereweteran jamak to. Justru mungkin karena cerewetnya istri kita sekalian kepada kita itu baik bagi kita. Nek ora dicereweti mesti ya nglagrah. Saking Amr bin Al-Ahwas radhiyallahu anhu, bilih piyambake niku nate ngendika. Bilih sayektine piyambake Amr bin Al-Ahwas niki nate midhanget bilih piyambake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate ngendika wonten ing khutbah Hajjatul Wada. Rasulullah antawisipun ngendikake mangertenono hak mereka para istri tumraping sira wong lanang, yaitu memperlakukannya dengan baik, bergaul dengan baik, termasuk dalam hal memberikan pakaian dan makanan. Jadi kita sekalian dipun perintahake supados bergaul dengan pasangan kita dengan cara yang ma'ruf, dengan cara yang baik. Saking Muawiyah bin Haidah radhiyallahu anhu piyambake ngendikake, bilih Muawiyah menika nate tanggep dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, napa hake istri marang kita para suami? Banjur piyambake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, nira menehi mangan menawa nira kuwi mangan. Nek kowe mangan ya bojomu kek pangan. Nira menehi pakaian menawa nira kuwi nggunakake pakaian. Lan aja nira kuwi padha napa memukul wajahnya, menampar wajahnya. Nek Jawa kasare nyampluk. Nggih. Lan aja nira kuwi padha ngolok-olok istri kalian, menghinanya. Entah penampilannya gimana pun jangan sekali-kali kita sekalian menghina istri kita sekalian. Lan aja nira kuwi ninggalake istri kalian kajaba ana ing omah. Hadis riwayat Ahmad. Terus kita sekalian seorang suami niku mboten dipun antokake menampar wajah istri kita, menghina istri kita, meninggalkan istri kita di sembarang tempat. Kalau kita sekalian makan, kita pun juga harus memberikan makan kepada istri kita. Kalau kita berpakaian, kita pun harus memberikan pakaian kepada istri kita sekalian.
Jamaah pengawasan Bapak Ibu sadani warahmatullah. Lajeng adape seorang suami kepada istri yang lainnya inggih menika menyayangi istrinya dengan sepenuh hati, mencintai dan menyayanginya dengan sepenuh hati. Ma la yarham la yurham. Sing sapa wonge ora sayang, mula dheweke ora bakal disayangi. Ya, kalau kita seorang suami tidak sayang kepada istri kita, ya istri kita sekalipun juga tidak akan sayang kepada kita. Ya pokoknya imbang lah. Ya. Nah, adape seorang suami kepada istri ingkang sanesipun nggih menika bersikap lemah lembut kepada istrinya. Ya, bersikap lemah lembut. Ya. Jadi jangan kasar-kasar kepada istri. Piyambakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambake nate ngendika. Sayektine kelemah lembutan iku ya, yang ada pada sesuatu itu, kelemah lembutan yang ada pada sesuatu itu akan menghiasinya. Dan tidaklah tercabut kelemah lembutan dari sesuatu kecuali akan merusaknya. Nek kita sami niku sikape kasar, mboten duweni sikap lemah lembut, wis niku yakin ujung-ujungnya nanti akan terjadi broken home. Kita saged mirsani kados pundi kelemah lembutan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dumateng garwane termasuk dumateng Bunda Aisyah. Piyambakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku ing rikalane nimbali garwane nimbali Bunda Aisyah niku dipun timbali kanthi asma sebutan ingkang paling dipun senengi dening Ibunda Aisyah. Wahai Ais. Niku panggilan kesayangan bagi Ibunda Aisyah. Bila bapak sekalian nanti bisa kompromi sama istri. Piye Dik, kowe senengmu tak celuk nggo jeneng apa? Jenenge Painem iki. Ya, ken ketok rada ngutha sithik ya, Dik Pai gitu. Oh, 66 ya ketok desa. Ya, kesepakatan saja sama pasangan kita. Panggilan apa yang paling menyenangkan bagi istri kita? Terkadang Rasulullah itu manggil Ibunda Aisyah dengan ya Humairah. Wahai yang kemerah-merahan pipinya. Mbah nyenengke niki piantun putri dipanggil dengan panggilan-panggilan sing bombong ati niku istri menyenangkan. Ya, termasuk kebiasaan keromantisan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada istri beliau itu, beliau punya kebiasaan mencium istrinya ketika berangkat ke masjid. Niki wau pun sami nindakake dereng. Dereng. Jadi kebiasaan Rasulullah niku ing rikalane piyambake niku tindak wonten ing masjid, beliau mencium istrinya ketika mau berangkat ke masjid. Ini mungkin sesuatu yang jarang kita sekalian lakukan. Kocah, kaya nganten anyar ya bapakmu. Ini demi keharmonisan kok. Ibunda Aisyah radhiyallahu anha beliau mengatakan, Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mencium sebagian istrinya kemudian keluar menunaikan sholat tanpa berwudu dulu. Bahkan termasuk Ibunda Aisyah ngendikake wonten hadis Bukhari nomor 1917 niku, bilih adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku
nate piyambake menika mencium dan bercumbu dengan saya padahal beliau sedang berpuasa. Mongko niki Rasulullah nembe siang. Ning piyambake tasih kadang kala menyempatkan berciuman sama istrinya, bercumbu sama istrinya. Niki terkhusus Rasulullah karena memang diyakini Rasulullah itu piyantun sing pandai yang kuat dalam menahan nafsu. Jenengan ampun melu-melu. Poso-poso kok melu-melu. Nek nyium tok ra apa-apa ra. Nek kalau bercumbu bahaya. Pemene nek poso Ramadan ngantek kelewat bercumbu pengen awan-awan kelakon nindake jima kelakon kon poso rong sasi poso sesasi ra kemput malah kon poso rong sasi. Nah niku efek nek Rasulullah piyambake piyantun ingkang kiyat anggenipun nahan hawa nafsu. Nek kita sekalian ya nek poso kalau memang nggak mampu janganlah daripada nanti resiko berat poso rong sasi. Lajeng adape seorang suami kepada istri ingkang sanesipun inggih menika berhias diri untuk istrinya. Nggih. Berhias diri untuk istrinya. Hendaklah seorang suami itu diupayakan juga selalu tampil menawan dan rapi di hadapan istrinya. Karena seorang suami kan nggih kepengin ketika melihat istrinya itu dalam penampilan yang menawan. Mula seorang suami pun juga harus memberikan perlakuan yang sama. Jadi saking tindakan kesahan nek perlu niku wong lanang niku pancen dianjurake nyandindi nggih mbol minyak wangi. Nggih mbol minyak wangi. Ra duwe tuku. Nek istri jangan. Kalau seorang istri pakai minyak wangi kalau di rumah saja bersama suaminya. Kalau pas keluar rumah jagong mboten sanggo minyak wangi. Pakai minyak wangi setengah botol mboten napa-napa seorang istri ini nek pas ten dalem kalih garwane. Nah, nek seorang laki-laki boleh pakai minyak wangi setiap saat. Jadi seorang suami dianjurkan adabnya itu juga berhias diri untuk istri. Nanti nek pun sami-sami memahami ketika seorang suami mau bepergian kok penampilannya enggak menarik. Mungkin pakaiannya orang nyetel, ngono ki dilokke sama istri. Nyandang kok ora patut disawang. Saya pun pernah ditegur, Pak. Ketika mengisi pengajian kebetulan adalah pas pakaiannya gosokane entek. Ya wis pakai baju apa adanya lah. Wah sarep mangkat kebetulan waktunya agak longgar. Ya. Arep ngisi pengajian kok klambine ora gosokan. Ya gosokane entek kok. Nggih. Mosok gosok gesik. Colok gesik, gosok gesik delok. Jadi berpenampilan menarik. Piyambake Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wonten tafsir Ibnu Jarir nyebutake ing rikalane Ibnu Abbas menika jelasake Quran surat Al-Baqarah ayat ingkang 228. Piyambake Ibnu Abbas niku ngendikake, aku kuwi tansah berhias diri, tansah dandan kanggo bojoku, kaya dene bojoku uga dandan kanggo aku. Jadi ampun jomplang sing setri dandane necis sing jaler mbras-umbrus atau sebaliknya sing jaler dandane necis sing setri mbras-umbrus ampun. Sama-sama berpakaiannya rapi kalih mboten niku nanti hasilnya beda, penilaian orang banyak pun berbeda. Lajeng adape seorang suami marang istri ingkang salajengipun nggih menika menehi nafkah kanthi nafkah ingkang halal. Nggih. Menehi nafkah kanthi nafkah ingkang halal. Kewajiban seorang laki-laki itu memberikan nafkah kepada istrinya.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika, kafa bil mar'i isman ayudayya ma yakut. Cukuplah seorang laki-laki itu dikatakan berdosa kalau tidak memberikan nafkah kepada keluarganya. Jadi nek wong lanang kuwi dadi wong lanang kepala keluarga seorang suami kok tidak memberikan nafkah kepada anak istrinya, kata Rasulullah, dia dianggap sudah berbuat dosa. Sebaliknya, dikala seorang suami itu mampu memberikan nafkah kepada keluarganya, niku piyambake antuk dua keuntungan. Rasulullah ngendika, "Idza anfaqa rajulu ala ahlihi yahtasabaha fa huwa lahu shadaqatun." Menawa wong lanang kuwi menehi nafkah marang keluargane, mula dicatet pinangka sedekah kanggo dheweke. Hadis riwayat Imam Bukhari lan ugi Imam Muslim. Jadi nek seorang suami dia bekerja nyambut gawe banjur entuk kaya entuk hasil, kemudian dia nafkahkan sebagiannya untuk keluarganya, piyambake niku pun antuk kalih keuntungan sing sepisan wis nindakake kewajiban dia sebagai seorang suami. Wajib kan. Kang kaping kalih piyambake niku anggone menehi nafkah marang keluargane dipun catet pinangka sedekah. Oh, ora penak niku. Jadi adabe wong lanang, adab seorang suami kepada istri itu ada memberikan nafkah kepada istrinya. Kalau punya anak ya anak dan istrinya. Lajeng adabe seorang suami kepada istri yang lainnya nggih menika mendidiknya. Allah ngendika, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Wong-wong kang padha iman, padha jaganen awakmu, peliharalah dirimu lan uga keluargamu saka geni neraka. Quran surat At-Tahrim ayat ingkang kaping 6. Ngendika piyambake Imam As-Sa'di wonten ing tafsir As-Sa'di, bilih seorang suami niku piyambake duweni kewajiban nggih menika mendidik istrinya, mengarahkan istrinya, mengenalkan dengan agamanya, dengan syariat-syariat Allah sebagai sarana untuk membentengi keluarganya dari panasnya api neraka. Jamaah pengawasan Bapak Ibu sadani warahmatullah. Ngendika piyambake Imam Qatadah rahimahullah. Ya. Piyambake ngendika bilih kudune dheweke seorang suami tadi merintahake kanthi taat marang Allah lan nyegah saka maksiat marang Allah. Kalau istrinya itu mau bermaksiat kepada Allah dicegah oleh suaminya mestinya. Dan memerintahkan istrinya untuk taat kepada Allah. Jadi kewajibane wong lanang niku nggih apa jane? Ngendika piyambake Imam Ad-Dhahhak rahimahullah lan ugi Muqatil. Piyambake ngendikake wonten tafsir Ibnu Katsir, dadi kewajibane wong mukmin yaiku ngajari keluargane saka kalangan kerabat-kerabate lan uga budak-budake marang apa-apa sing diwajibake lan dilarang dening Allah marang dheweke. Kewajibane setiap pemimpin itu mengajari keluarganya, mentaklimnya. Kalau nggak mampu mentaklim sendiri, ya carikan majelis taklim. Abot niku sanggone wong lanang. Karena nanti akan diminta pertanggungjawaban atas kepemimpinan kita. Jadi
mendidik istrinya untuk bisa menjadi istri yang sholihah. Lajeng adapi seorang suami kepada istri yang lainnya inggih menika sabar marang perilaku istrinya yang tidak baik. Sabar. Ini sikap sabar. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam piyambake ngendika, janganlah seorang mukmin membenci seorang wanita mukminah jika ia tidak suka pada satu akhlak atau sifat darinya, maka bisa jadi ia akan ridho pada akhlak yang lain. Bisa jadi kita itu nggak senang terhadap di antara sebagian sifat daripada istri kita atau kekurangan istri kita. Tapi yakinlah bahwa kita akan menemukan badhe nemokake kelebihan-kelebihan daripada istri kita yang itu menjadikan ridho kita sekalian kepada istri kita. Mungkin istri kita punya satu kelemahan, mungkin rasa masak namanya. Tapi dalam satu sisi duweni sikap lemah lembut, lembah manah marang garwane kepada kita. Atau bisa jadi istri kita sekalian nggak pinter masak tapi pinter mencari uang di rumah, kerja sampingan di rumah, bisa mendatangkan hasil, bisa membantu suaminya. Nah, termasuk mungkin kalau ada yang punya istri yang mungkin nggak bisa naik sepeda motor, nggak bisa kemana-mana, yang ada diantar sama suaminya, bisa jadi ada keuntungan yang akan didapatkan oleh suaminya. Apa diantaranya? Sehingga si istri tadi tidak banyak bermain ke sana kemari, gitu. Kemana-mana kan pasti akan dikawal sama suaminya. Arep nang pasar, diterke garwane, arep jagong diterke garwane, arep nyane sop wae diterke garwane ora iso numpak pit. Aman gitu. Coba nek iso numpak pit, kadang kala malah angel sing ngontrol. Aku tak arisan sik pakmu. Nang pasar sik pakmu. Tak rewan sik pakmu. Wes, wayang mulih ra mulih. Oh, ini kita ambil sisi baiknya. Kalaupun ada kelemahan-kelemahan pada istri kita atau pasangan kita, yakinlah pasti ada sesuatu yang lebih yang dimiliki oleh istri kita yang itu bermanfaat bagi kita sekalian. Yang namanya manusia itu nggak ada sempurna. Nek nyawang sukete tangga kok ijo-ijo ya mesti gitu. Tapi kau nalah dengan apa yang kita punya. Kajang adape seorang suami dumateng garwane kepada istri ingkang sanesipun nggih menika njaga istrine saking perkawis-perkawis sing saged mencemarkan kehormatan istrinya. Inggih menika kanthi mboten menehi izin kepada istrinya untuk bepergian jauh kecuali bersama mahramnya, dikancani anake apa dikancani mboke apa dikancani bojone. Nek lunga rasa cocok. Malah enten niku kalau beberapa waktu yang lalu ngenek sederek piantun putri reoni SMA kok tekan ngendi Temanggung apa ngendi gek nginep coba. Lah kok ya sing lanang oleh iki lho. Masya Allah. Iki piye iki? Keluarga piye ngene iki? Keluarga nek ra ngaji ngoten niku resiko. Suaminya di rumah, istrinya reoni SMA, pertemuannya yang Temanggung harus berangkat nginep di sana. Ini jadi suaminya nggak boleh mestinya, kecuali suaminya itu berangkat. Itu pun kalau nggak penting jadi serasana ada reuninan bareng. Tapi kalau ada masalah aja lain lagi. Karena praktekin kok pas reuni itu diantara yang paling udah pamer-pameran. Ya akhirnya
Ikhtilat tidak bisa dihindari. Lajeng termasuk menjaga diri istri, lan jagi kehormatan istri itu melarang istrinya bertabarut utawa berhias pada saat keluar rumah. Piye dandan kena dik nek pas aku ning omah. Nek lunga nang pasar rasane gak dandan kaya ngono kuwi, raup sik ndang tak terke nang pasar. Nah coba nek jagong dandan nang pasar dandan, terus sing jaler nggon cengke ning ngarep, sing setri ning mburi. Lah sing nyawang sinten niku? Apa sing lanang ya nyawang? Ya ora mungkin, malah nabrak ngono. Nggih to. Sing nyawang kan kiai sanes. Napa jenengan ya ikhlas. Bojone disawang wong pirang-pirang. Dandane menor, bengese menger-menger. Pripun, Pak? Ayo. Ya. Ini kewajiban suami juga menjaga kehormatan istri. Nganggo pakaian ya sing patut. Aurate tertutup. Ora pakaian rung genep barang nekat dinggo nang pasar. Sing jahit rung rampung go nang pasar. Awang klambi jahitane lengene rung dipasang go nang pasar. Nek karo bojone ning omah ora apa-apa. Ning pasar kok nganggo gengsi. Wah, niku nanti seorang suami akan diminta pertanggungjawaban atas kepemimpinannya. Jamaah pengawasan Bapak Ibu sedani warahmatullah. Piyambakipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambake ngendika, ala kulukum ra'in wa kulukum mas'ulun an ra'iyatihi fal amirul ladzi 'alan nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wa rajulu ra'in wa 'ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhum. Mangertenono pendak nira kuwi pemimpin, sira kabeh kuwi pemimpin. Lan pemimpin kuwi bakal dijaluki tanggung jawab, akan ditanyai tentang tanggung jawabnya. Seorang pemimpin yang memimpin manusia adalah penanggung jawabnya kelak. Akan ditanya tentang siapa yang mereka pimpin. Pak RT, Pak Lurah, Pak Camat, sampai Pak Presiden. Itu nanti akan dimintai pertanggungjawaban atas kepemimpinan mereka kepada rakyatnya. Wong lanang, seorang laki-laki adalah penanggung jawab atas keluarganya. Lan besok bakal ditanya tentang mereka yang mereka pimpin, keluarganya, anak istrinya. Piye anakmu besusat tanggung jawabmu piye? Bojomu kok sedeng, tanggung jawabmu piye? Nah, ini nanti akan diminta pertanggungjawaban kita sekalian para suami. Termasuk istri pun juga akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah atas kepemimpinan seorang istri, atas yang dipimpin oleh istri yaitu anak, ataupun dalam penjagaan harta suaminya ketika suaminya pergi. Ngajak adape seorang suami kepada istrinya yang lainnya inggih menika mboten critakake hubungan intimnya kepada orang lain. Ya. Termasuk adab seorang suami kepada istri itu menjaga rahasia istri dan tidak menyebarkannya. Termasuk rahasia bersama istri di ranjang itu nggak boleh diceritakan kepada siapapun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambake ngendika, "Fala taf'alu fa inna ma dzalika mislu syaitani laqiya syaitonatan fi tariqi fa ghasyiha wan nasu yang durun."
Jangan lagi kalian lakukan. Maksudnya nyritake hubungan suami istri. Karena yang demikian itu seperti setan jantan yang bertemu dengan setan betina di jalan. Jadi kalau setan lanang ketemu setan wedok, banjur digauli sementara manusia pada menonton. Itu riwayat Ahmad. Piyambake Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu piyambake ngendika bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambake ngendika Inna min asyarin nasi indallahi manzilatan yaumal qiyamati ar-rajula yuqdi ilal mar'ati wa tuqdi ilaihi tsumma yang syuru syirroha. Sayaktine sak ala-alane manungsa ana ing ngarsane Allah besok kuwi, ana ing besok dina kiamat. Yaiku seorang suami wong lanang sing menyetubuhi istrinya, yang berhubungan dengan istrinya. Banjur dheweke wong lanang ki mau seorang suami tadi menyebarkan rahasia istrinya tersebut. Hadis riwayat Muslim nomor 1137. Jadi tidak diperbolehkan menyebarkan rahasia hubungan suami istri kepada orang lain. Rasa pamer-pameran kekuatan barang. Lajeng adape seorang suami kepada istri ingkang sanesipun nggih menika bersikap baik terhadap keluarga istri. Nggih. Bersikap baik kepada orang tua istri dan serta keluarganya. Ngendika piyambake Khalid bin Yazid bin Muawiyah rahimallah. Piyambake nate ngendika, adalah makhluk yang paling aku benci pada saat itu adalah keluarganya Zubair. Kalau si niki piyambake Khalid bin Yazid bin Muawiyah niki piyambake ngendikake ana makhluk sing paling ora tak senengi yaiku keluargane Zubair. Ning banjur sakwise aku nikah marang salah sawijining anggota keluargane Zubair. Mula sakwise kuwi wis ora ana maneh wong sing paling tak tresnani kajaba keluargane Zubair. Nah, ini kayak zaman piyambake niku dereng nikah kalih salah satu anggotane Zubair niku piyambake anyel banget karo keluargane Zubair. Ning bareng wis nikah dengan salah satu di antara anak perempuan dari keluarganya Zubair, piyambake banjur ngendikake saiki wis ora ana wong sing paling tak tresnani, keluarga sing tak tresnani yaiku keluargane Zubair. Jadi ketika kita seorang suami punya istri, kita pun harus bersikap baik kepada keluarga istri, karo maratuwa, karo tunggal-tunggale, keluargane maratuwa. Nggih. Bersikap baik. Syukur-syukur ki nek mulih nane maratuwa ki ya nggawa-nggawa gawan gitu. Kenapa? Butuh kawan, ora kawan anak. Ya kawan ini maksudnya oleh-oleh. Kawake gula teh, kok kake napa seneng lah. Hingga wis bathi ya tetep bathi kok. Nggih, bathi insyaallah. Jenengan tindakane mara sepuh niku mbeto kawan, mbeto oleh-oleh insyaallah bali bathi. Tenan iki. Enten cerita niki. Wonten rencang. Ngrikalane badhe lebaran kan anak anaknya sudah libur sepekan sebelumnya sudah libur. Sepekan sebelumnya piyambake nganter istrinya dan anaknya ke rumah mertuanya. Nganter ke sana ke Jawa Timur. Nah, suaminya kan kerjanya di sini. Balik kan ngeterke mriko tok, bali gawani beras rongsak 20 kilo.
kon keke masih sulus sak-sak kon nggo mulih sak-sak padahal bojone ra ning omah. Ora kok berliwat golek jajan nek wong lanang ijen ning omah nyambut gawe ning jaba. Terus bodo lebaran balik sana lagi. Nggawa roti kongguan sak blek. Kalih beto gula teh pinten kilo ya rada lali. Nek ra 2 kilo ya 3 kilo, 2 kilo ya. Ya. Dadi roti kongguan kotak niku lho. Karo gula 2 kilo nek ra kleru. Terus ing rikalane bar bodo bali nyang Boyolali. Niku ijik dikawani beras meneh karo marotoane. Terus anake loro disangone nyatus-nyatus, ra hebat to Pak kuwi. Hati. Wah, niku wujud tresnane piyantun sepuh marang anake nggih ngoten niku. Termasuk tresnane mertua marang menantunya itu ya seperti itu. Lah mula menantu ya monggo saged duweni sikap becik marang keluarga daripada istrinya. Jamaah pengawasan Bapak Ibu sedani warahmatullah. Menika adab-adabe seorang suami kepada istrinya yang mestinya kita sekalian ketahui dan kita sekalian kerjakan supaya nanti napa imbang. Jadi nek kalau kepengker sampun kita aturake adabe istri kepada suaminya seperti itu. Kita seorang suami pun juga harus imbang beradab kepada istri kita. Dadi gen ora mbancinde mbanciladan. Dan imbang, gen jadi keluarga yang sakinah, keluarga yang tenang. Enggak ada masalah. Nah, nek suami istri tidak saling memahami akan tanggung jawab dan hak-hak mereka, adab mereka, adab suami kepada istri, seorang suami nggak paham, adab istri kepada suami, istri nggak paham. Wah, niku nanti keluarganya mesti nggak akan sakinah. Urusan sidik jadi patu. Masalah sidik gede-gede. Kekurangan pasangan didadekke bahan dinggo rembukan. Nah, nek ngoten niku mungkin akhirnya ya keluarganya nggak akan sakinah, keluarganya akan bahagia. Jamaah pengawasan Bapak Ibu sedani warahmatullah. Mobile makaten ingkang saged kita aturaken wonten ing pengawasan dalu menika mugi-mugi kita sekalian Bapak Ibu sekalian mungkin saged memahami adab-adab pergaulan suami istri menika. Mugi-mugi keluarga kita saged dados keluarga ingkang sakinah dumugi wonten ing akhir hayat kita sekalian.